Ágætu málþingsgestir. Hjartanlega velkomin á þetta fyrsta af fjórum málþingum sem að við Öryrkjabandalag Íslands, rannsóknarsetur í fötlunarfræðum og félag um fötlunarrannsóknir bjóða til núna í vetur. Þetta með þessi fjögur málþing hafa við yfirskriftina mannréttindi hversdagsins. Við höfum öll fengið að vita að mannréttindi eru eitthvað sem er talað um og er mikið rætt um og talað fjálmslega um á tyllidögum, hátíðum og tyllidögum. En það sem skiptir máli, það er hversdagur. Hvernig dagurinn líður, hvernig við búum, hvernig við komumst í skólan, hvernig við komumst til vinnu, hvernig við getum heimsótt vini og ættingja og svo framvegis og framvegis. Þetta að vera til, vera jafnfætis öðrum, það er aðalatrið. Í því liggja þessi mannréttindi og í því liggur algild hönnun. Að sjá til þess það sem er hannað í dag sé þannig að það sé fyrir alla. Það er aðalatrið. Ekki, þetta er ekki sér lausnir fyrir einn eða fáa útvalda, heldur er þetta lausnir fyrir alla. Og það er mjög mikilvægt að arkitektar og verkfræðingar fari að hugsa í þessum braut. Það getur verið rosalega smart að sjá fallega tröppu. En þær bjóða mig ekki velkomin. Þar með er húsið í raunin orðið ljótt. Það er fráflýndandi og ekki neitt til þess að hérna, sem við langar til þess að fara inn. En það er þessi sveit að komast yfir götu. Þetta er í hug, að því að við erum að tala um mannréttindi hversdagsins. Það var hérna í byrjum 10. áratugarins. Þá vorum við tveir. Ég, sem sagt, í hjólastól og Arthur Helgarsson félagi minn. Stöndblindur og við vorum notaðið svona sem tilraunadýr fyrir þá sem voru að hanna skálfana yfir gangbrautirnar. Og við rifum alveg heiftarlega, já, vísi góður. En það var, ég vildi hafa bara allt hér, enga kanta eða leik. En hann vildi hafa sína kanta til þess að hann geti þetta stafinn og leikt hann áfram í lífinu. Þannig, að þetta ber ekki alltaf, við verðum að fara þarna millivegi, verðum að semja okkur á milli. Það er hægt, það er mjög auðvelt, en við bara viljum það. En við verðum alltaf að gera ráð fyrir öllum og þess vegna verðum við að semja, verðum við að finna lausnir. Þetta er mjög svo mikilvægt fyrir að arkitektar, verkfræðingar og þeir sem að standað hönnun almennt líka sem eru að hanna tól og tæki, að þeir hafi það í huga að allir geti notað. Fólk sem er þjáðar gigt, það getur ekki notað hvaða verkfæri sem er. Og hvernig ætlum við að rata í húsinu? Hvernig ætlum við að komast áfram? Við þurfum að fá réttar upplýsingar. Við þurfum að fá það á réttu málfæri. Réttu máli. Við þurfum að geta treyst í að verði hérna að það er þessi eðlilega hannað og með skilsil í húsnæði sem við erum komin inn í. Þessi rökrétt að nein hæð sé upp af annari en ekki bara einhvers staðar út og sög. Og gangar leiði eitthvað, gangar leiði í rétta átt. Þetta er mjög mikilvægt. Og hvenær erum við komin nógu langt á ganginu? Þetta er mjög mikilvægt að finna hendur. Þetta er þetta sem að hönnunin gengur út á. Að gera hluti aðgengilega fyrir alla. Höfum það í huga. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, en ég vil bjóða velkomin hér málþingsstjóran Þurrið í Hörgu, Sigurðardóttir, það eru svo vel Þurrið. Núna? Já.
Selveri, fyrir þetta idé og ég ætla nú að gefa þjóðan hérna velkominan Stefán Þórs, ráðuneytisstjóra umhverfis og auðlindaráðuneytis. Hann er áhrifur. Já, fundarstjóri, ágætu ráðstefni gestir. Þótt flest okkar sé alveg þokkalega færum að ferðast við erfiðar aðstæður, fer okkur vonandi fjölgandi sem gerum okkur grein fyrir mikilvægi góðs aðgengis, hönnun og frágangi sem gerur okkur öllum fært að ferðast á sem auðveldastan hátt. Hér eru mjög mikilvægt málefni að ræða og fagna ég því að fjalla sig það í dag með hagsmunaðilum og öðrum áhuga aðilum. Það þarf að huga vel að þessum atriðum við skipulagsgerðina sjálfa, aðal- og deiliskipulagi þegar megin línurnar eru lagðar og í byggingarreglugerð þurfa að vera skýrar kröfur og leiðbeiningar það hvernig að aðgengismálum skuli staðið. Best væri auðvitað að okkur myndi þykja svo sjálfsagt að standa vel að verki að ekki þyrfti í raun að vera tilgreina það nákvæmlega í reglugerð hvernig að því skuli staðið. En í erindi nefndar endurskoðun byggingarreglugerðar sem skipuð var í mars 2010 kom fram að stefna ætti að framsæknustu byggingarreglugerð Norðurlanda hvað var ákvæði um orkunýtingu, aðgengi og fleira. En þar var einnig kveðið á víðtækt samráð að víta samráð skyldi haft við helstu hagsmunaaðila og meðal annars að sjálfsögðu Öryrkjabandalag Íslands og voru 60 aðilar tilnefndir til þáttöku í 8 vinnuhópum. Nú drögin að byggingarreglugerðinni lágu svo fyrir 2011 vorið og þau voru kynnt á kynningafundum í Reykjavík og Akureyri áður en þau voru svo send til umsagnar aðila. Að loknus og umsagnarferlinu var unnið úr þeim athugasemdum sem bárust og frekara samráð haft við hagsmunaaðila fyrst 2011. Nú við útgáfu reglugerðarinnar í febrúar 2012 var bent á kostnaðaráhrif. Það er alltaf mikið talað kostnaðinn. Kostnaðaráhrif sem reglugerðin hefði og umtalsverð gagnrýni kom fram á ýmis ákvæði, sérstaklega hvað var það orkunýtningu bygginga, einangrunna málun og þess háttar, og ákvæði um rýmisstærðir, lágmarksstærðir, herbergja og algilda hönnun. Nú gagnrýnin á aðgengisákvæði reglugerðarinnar beindust einna helst að aðgengiskröfum sem gerðar eru til íbúðarhúsnæðis og mögulegum kostnaðarauka sem að því fylgdi. En gagnrýnin gekk eins og það miklu minna út á aðgengisákvæði varðandi opinberar byggingar og annað húsnæði sem að almenningur almennt hefur aðgang að. En það eru þetta alveg ljóst að byggingarreglugerðin tekur til flókinna atriða varðandi mannvirki og öryggi þeirra og það er því sjálfur sér eðlilegt að reglugerðin sé í stöðugri skoðun og þess vegna endur skoðuð ef að forsendur og við aðstæður breytast. Og eðli málsins samkvæmt er byggingarreglugerð oft umdeilt þessum hagsmunir fara ekki alltaf saman og vill stundum vera þannig að þegar að komið til móts við hagsmunni
eins hóps að þá er húsalega gengið á hagsmunni annar. En enga síður verður það jú, að segjast að mjög oft fjallar þetta um kostnaðar hliðin af þessu. Í mínum huga er það reynda síst, á þetta síst við þegar aðgengismál eru þegar þau eru annars vegar. Það sem að gott aðgengi er jú hagur okkar allra. Nú breytingarnar sem voru gerðar á byggingarreglugerðinni í desember á síðasta ári og aftur í apríl á þessu ári og þá var haft samráð við helstu hagsmunaaðila þegar þessar breytingar voru gerðar og meðal annars endurskoðuð ákvæði varðandi orkunýtinguna og rýmis stærðirnar og þetta voru ekki síst ákvæði sem að mikil áhersla var lögð á að breytta yrði til þess að hægt væri að byggja ódýrari og smærri íbúðir meðal annars fyrir stúdenta. Nú arkitektum og öðrum hönnuðum var þannig veittur meiri sveigjanleiki við hönnun bygginga um leið og huga var að grundvallaratriði varðandi aðgengið. En réttindi fallara til aðgengis að þeim byggða umhverfi er fjallað nokkuð ítarlega í þingsályktun Alþingis framkvæmda áætlun í málefnum fallars fólk til ársins 2014 sem samþykkt var í apríl 2012. Og það segir meðal annars Alþingi ályktar að gott aðgengis í eitt af líkil hugtökum þegar réttur mannréttindi og jafna stöðu allra í samfélaginu sama hvort átt er við mannvirki, aðgang að upplýsingum eða möguleikum til tjáskipta. Rutt verði burt hindrunum, huglægum og efnislegum sem standa í vegi fyrir því að allar fólk geti lifað sjálfstæðu lífi og byggt á eigin ákvörðunum. Nú þá segir einnig stefna í málefni fallaðs fólks taki mið af alþjóðlegum skuldbindingum sem íslensk stjórnvöld hafa gengist undir, engum samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi fallaðs fólks. Fallað fólk komi að stefnumótun og ákvarðanatöku í eigin málefnum. Og í framkvæmda áætlunni segir að heimili, skólar, vinnustaðir, tómstunda og íþróttamiðstöðvar, verslanir og opinberar byggingar og annað húsnæði sem almenningur á aðgang að skuli vera aðgengileg öllum út frá algildri hönnun samkvæmt lögum um mannvirki. Nú það er talið þjóðhagslega hagkvæmt að tryggja gott aðgengi á heimilum svo að aldraðir, sjúkir, slasaðir geti fengið þjónustu eins og tagi á heimilum sínum og þannig þarf hið opinbera eins og komið hefur fram að byggja og reka færri öldrunarheimili og hjúkrunarheimili en ella. Og hlutfall aldraðra í vestrænum samfélögum fer jú sífellt vaxandi og rannsóknir sýna að hið opinbera spara mikla fjárhæðir með því að tryggja að aldraðir geti búið á einn heimili lengur en nú tíðkast. Og gott aðgengi er einmitt lykilatriði hvað þetta varðar. Öll norrænu ríkin byggja stefnu sína í aðgengismálum að mestu leyti á þessum sjónarmiðum. Hins vegar er auðvitað eins og alltaf svolítið mismunandi hversu langt er gengið í byggingarreglugerðunum í þessum löndum til þess að tryggja aðgengi fyrir alla. Mannvirkjastofnun hefur gert samanburð á ýmsum ákvæðum byggingarreglugerða Norðurlandanna meðal annars hvað aðgengið varðar og ég ger ráð fyrir Björn Karlsson forstjóri Mannvirkjastofnunar komi eitthvað inn á þau mál hér á eftir. En af þessu samanburði má sjá að í flestum tilfellum eru íslensku reglurnar sambærilegar þeim sem gilda í hinum löndunum
en í einhverju tilvikum göngum við þó yfir lengra. En þrátt fyrir ákvæði í lögum um mannvirki og nokkuð afdráttarlausan texta í þingsályktun Alþingis um framkvæmda áætlun í málefnum fatlaðs fólks hefur komið fram gagnrýni á einstaka ákvæði reglugerðarinnar varðandi aðgengi og þá vegna ætlaðara kostnaðaráhrifa. En það er því mikilvægt að fylgja þeirri stefnu sem Alþingi hefur mótað í þessari þingsályktun og fá úr því skorið hvort sú stefna sé ekki einmitt komin til að vera. En ráðstefna hér í dag er liður í því að fá umræðu um þessi mál og það er von mín að sem víðtækust sátt náist um hvaða kröfur þarf að gera í byggingarreglugerð til þess hvernig aðgengið skuli vera og helst svo góð sátt að enginn líti á reglugerðina sem íþyngjandi kröfur kerfisins heldur í raun að vera sjálfsagðar leiðbeiningar um það hvernig við búum okkur öllum gott umhverfi að ferðast í. Takk fyrir. Já, við þökkum Stefáni fyrir. Næsta mælendaskrá er Steinunn Þóra Árnadóttir, MA í fasteignafræði. Og hún ætlar að kynna fyrir okkur nýja íslenska rannsókn sem ber heitið Aðgengi er forsenda þátttöku. Gjörðu svo vel. Með þið sæl. Já, ég hélt að ég gæti það, sjón. Jæja, það er einhver sem eitthvað patent. Takkinn er. F5. Takk, Rannveig. Já, komið þið sæl og takk fyrir að bjóða mér að taka þátt í þessu mikilvæga málþingi um aðgengi og algilda hönnun. Ég ætla hér að fjalla um MA-rannsókn mína í fötlunarfræðum sem ber titilinn Aðgengi er forsenda þátttöku reynsla fólks sem notar hjólastól. En fyrst örstutt um fötlunarfræði. Fötlunarfræði er fræðasvið sem fæst við hugtaki fötlun. Í fötlunarfræðum sameinast margar og ólíkar nálganir sem eiga það þú sameiginlegt að hafna því að einblína á einstaklinginn og skerðingar hans. Þessi stað er athyglinni beint að áhrifum efnahagslegra, menningarlegra og ekki síst félagslegra þátta í að móta líf, aðstæður og möguleika fatlaðs fólks. Fræðin hafa ekki einvörðungu verið notuð til þess að lýsa ástandi, heldur hreinlega til þess að koma á breytingum og bæta stöðu fatlaðs fólks. Og það er einnig þessa hefð sem rannsókn mín er unnið. Íslandi er aðili að alþjóðasáttmálum og hér gilda lög sem eiga að tryggja réttindi fatlaðs fólks. Það eru til reglugerðir sem segja til hversu breið dyr og opn skuli vera og viðmiðanir til halla og römpum. Slíkt gefur þó mjög takmarkaða mynd af því hver dagleg reynsla fólks er af því að búa í þessu samfélagi. Markmiðið með rannsókn minni var að kynnast og öðlast skilning á reynslu fólk sem nota hjólastól meðal annars í þeim tilgangi að leggja til úrbætur sem auðvelda hreyfihömluðu fólki aðgang að samfélaginu og þar með þátttöku í því. Ég notaði aðferðir sem falla undir hefð eiginlegra rannsóknaraðferða en slíkar aðferðir þær henta
vel þegar öðlast á heildstæðan skilning á lífi og aðstæðan fólks. Þegar eiginlegu meðferð með beitt er markmiðið að skilja hlutina frá sjónarhóli þeirra sem taka þátt í rannsókninni og segja frá þeirra sín á veruleikan en ekki að fá viðtækt tölfræðilegt yfirlit yfir viðfangsefnið. Ég tók viðtal við 10 einstaklinga, 6 konur og 4 kalla sem af ýmsum ástæðum nota handknúinn hjólastól dagstaglega. Þessir viðmælendur voru á aldrinum frá cirka 20 til tæplega nýræðis. Fjölskyldu aðstæður þeirra voru margbreytilegar, sum bjuggu ein, önnur voru í sambúð, sum áttu börn, önnur ekki. Öll höfðu þau einhverja reynslu af vinnumarkaði. Sem sagt, þetta var alls konar fólk. Að auki þá gerði ég þáttökuathuganir, en þáttökuathuganir líkt og viðtal aðferð til þess að afla gagna. Þar fékk ég að gera eitthvað hversdagslegt með viðmælendum, svo sem það að fara niður Laugaveginn í leit að aðgengilegu kaffihúsi með aðgengilegri salernisaðstöðu, og það var nú fín lítið flóknara kannski en ég hélt í upphafi, og að fara í heimsókn til ættingja, það var líka pín lítið flókið. Í ritgerðinni þá var nöfnum allra viðmælenda breytt og þegar ég vísa til þeirra hér á eftir þá nota ég þau dulnefni sem þið fengu í rannsókninni. En ég ætla ekki að fjalla um fræðilegan og kenningalegan grunn ritgerðinnar hérna, þið verður bara að lesa hana ef þið viljið fræðast það, heldur láta orð og reynslu viðmælenda minna vera í forgrunni. En ég vil þó segja að ritgerðin er undir miklum áhrifum af samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks sem Ísland er aðilega að. Ég ætla aðeins að kynna fyrir ykkur rannsóknar spurningarnar sem ég lagði upp með. En þær eru hvernig tekst fólk á við það að byrja að nota hjólastól, hvaða þættir er varða aðgengi skipta máli, hver er reynsla fólk sem notar hjólastól af þáttöku í samfélaginu. Og hér í dag ætla ég að beina sjónum að tveimur síðari spurningunum þar sem að þær lúta beint að aðgengi. Aðgengi er víðþekkt hugtak og í huga viðmælenda minna vísaði það til fleiri þátta en bara aðgengis að mannvirkjum. Mig langar þess vegna að byrja því að taka dæmi það sem ég kalla óaðgengilegt viðmót. En þetta viðmót, það lýsir sér í því að ókunnugt fólk hefur fyrirfram mótaðar hugmyndir fólk sem notar hjólastól, eins og til dæmis það að það sé ósjálfbjarga, get ekki svarað fyrir sig, eða haft sjálfstæðar skoðanir. Mörg viðmælenda minna röktu slíka reynslu. Dæmi þetta er þegar spurt er yfir hausamótunum á fólki sem er þó á staðnum, hvernig hefur hann það? Eða hvað vill hún? Sigþrúður, sem ég talaði við, hún nefndi sem dæmi að hún hefði verið stödd í verslun þegar afgreiðslukona kom til hennar, lagði hendurnar á stólinn hennar og spurði, ertu ein hérna vinan? Svona viðmót er aðgengishindrun þegar kemur að því að vera þáttakandi í samfélagi. Hugtækið aðgengi á líka við þegar kemur að hjálpartækjum og það aðgengi var mörgum viðmælendum hugleikið. Það eru ýmsar takmarkanir á því hvaða búnaðir fólki stendur til boða af hálfu ríkisins og í umsókn hjálpartæki skal ávallt koma fram mat heilbrigðisstarfsmanns og þörf hins fatlaða umsækjenda tækið. Viðmælendum mínum sárnaði að þeim væri ekki treyst til að hafa vit á því hvers konar hjálpartæki séu þeim nauðsynleg. Heldur hljóti ófatlað fagfólk alltaf að vita það best. Og því miður eru notandinn og fagfólkið ekki alltaf sammála þörfina sem fólk hefur fyrir tiltækið hjálpartæki. Halldóra þurfti til dæmis að beita læknin sinn fortölum til að fá hann til að skrifa upp á umsókn
styrk fyrir bíl með lyftu svo hún þyrfti ekki að reyna jafn mikið á axlur og herðar við að toga sig inn í bílinn sinn. Lækninum fannst hún nefnilega eiga næga krafta eftir í höndunum. Það fannst henni ekki sem að var með endalausa vöðvabólgu. Og jafnvel þó svo heilbrigði starfsmaður skrifi upp á umsóknum hjálpatæki er það samt engin trygging fyrir því að hún sé samþykkt í kerfinu. Þorsteinn tók dæmi þetta en hann er þeirri stöðu að skerðingar sinna vegna þarf hann að hafa stuðning við hliðar og arma á samt því að hann þarf að hafa góða stoppara aftan á stólum sínum til að tryggja að hann fari ekki alveg aftur fyrir sig ef stóllinn sporðis. Hann hefði hins vegar geta gert stólinn sinn meðfærilegri með því að hafa undir honum önnur dekk en þau sem fylgja stólinnum sem staðalbúnaður frá framleiðanda. En af því að hann var með arma og stoppara þá átti hann ekki rétt á því að fá þessi dekk. Hann sagði, og sem sagt, þó það hljómi nú alltaf þannig eins og einhver mótsögn að þá var ég of mikið lamaður til að fá þessi dekk. Sem sagt, of lamaður til að fá búnað sem gerir stólina smeðfærilegri. Ég skildi ekki alveg. Þegar koma manngjörð umhverfi skipti í hugum fólks mestu máli að komast allstaðar. Þeim bar saman að á árum áður hafi aðgengis beinlínis verið afleitt. En að almennt hafi það smám saman farið batnandi en betur megi ef duga skal. Eins og Guðmundur kom inn á hérna áðan í hérna upphafi, þá var það ekki fyrir en á 10. áratugnum sem byrjaði bara að fella úr gangstéttum og gera fláa svo hjólastólar komist greiðilega upp og niður af þeim. Og það er vonandi liðin tíð að fólk þurfa að fara í gegnum vörumóttökur verslana til þess að komast inn í þær, eins og sum viðmælenda minna lýstu að þau hefðu þurft að gera. En því miður, sögðust þau, þó alltaf vera að reka sig á einhverjar vitleysu og það veri alltof algengt að þegar verið sé að laga aðgengi, þó sé það ekki gert rétt. Klassískt dæmi það er að hallinn á skábrautum er hafður alltof mikill, þau eru alltof brattir. Það er hins vegar engin spurning að valmöguleikum fólks hefur fjölgað. Og Guðmundur benti til dæmis á það að verslanir, stofnanir og fyrirtæki sem vilja láta taka sig alvarlega séu flest með aðgengismálin í lagi. Það eru auðvitað gott en ekki nóg. Nánast allir sem ég talaði við nefndu Kringluna sem dæmi stað þar sem aðgengi væri harla gott en Miðbærinn var hins vegar iðulega tekin sem dæmi stað þar sem aðgengi væri erfitt. Og það kallast algjörlega á við fréttir sem við höfum fengið síðustu daga og vikur af ömurlegu aðgengi í miðborginu okkar. Það er hins vegar takmarkað gagn að aðgengilegum mannvirkjum ef fólk kemst ekki á milli þeirra. Hreyfanleiki er fólki nauðsynlegur til þess að geta tekið þátt í samfélagi. Það er því ekki að undra að samgöngur bar mjög oft á góma í beinum tengslum við aðgengi. Mörg viðmælenda minna fóru í einkabílum, þau nefndu oft bílastæðamál í tengslum við aðgengi. Þeim fannst stæðin illa hönnuð í mörgum tilfellum og svo að þau væru einfaldlega of fá. Ef stæðin vantaði alveg eða voru upptekin, þá urðu þau einfaldlega frá að hverfa og gáta ekki sinnt erindum sínum. Flest sem ég talaði við höfðu einhverja reynslu að ferðaþjónustu fatlaðra og einn tók stundum strætó. Hann viðurkenndi reyndar að það gæti verið svolítið brösótt þar sem hann komst ekki upp í alla vagnana þegar þeir voru ekki allir aðgengilegir og vandinn var meðal hann að sá að hann vissi aldrei fyrirfram hvenær hann myndi lenda á óaðgengilegum vagni. Hann taldi einhvað síður mikið frelsi að geta tekið strætó eftir eigin hentugleikum
Aðgengilegar almenningssamgöngur myndu því auka ferðafrelsi hans og örugglega leið annarra hjólastólanotenda. Helsta gagnrýnin á ferðaþjónustu fatlaðra var einmitt það með hvað löngum fyrirvara þurfi að panta ferðir, það er sólarhringsfyrirvara, og eins hversu takmarkaður fjöldi ferða væri í boði. Þetta fyrirkomulag setti hreyfanleika fólks skorður og takmarkaði verulega möguleika á að geta gert eitthvað með skömmum fyrirvara. Dæmi voru að fólk hefði áhyggjur af því að ferðakvótinn væri að verða búinn eða hreinlega að fólk kláraði kvótann sinn og fór þá ekkert síðustu dagana í mánuðinum. Það myndi ég kalla smá aðgengisvanda. Aðgengi er forsenda þáttöku. Það er einfaldlega ekki hægt að skilja á milli aðgengis og samfélagsþáttöku enda trauðla hægt að taka þátt í einhverju ef maður kemst ekki einu sinni á staðinn þar sem það fer fram. Viðmælendur mínir áttu ótal sögur samspil þessara tveggja þátta. Að taka þátt í menningaviðburðum eins og að fara í bíó eða leikhús, fara á íþróttakappleiki eða í jarðaför getur verið snúið því á mörgum stöðum er hreinlega ekki gert ráð fyrir því að hjólastóll þurfi að komast fyrir. Meira að segja það að kíkja í kaffi til vina er ekki vandræðalaust, en aðgengi að íbúðahúsnæði hefur mikil áhrif á þátttöku fólks sem notar hjólastól. Hversdagslegur hlutur eins og það að fara í heimsókn stendur og fellur með því að hjólastóllinn komi í sleiðar sinnar. Það er ekki nóg að manneskjan sem notar hjólastólinn búi í aðgengilegu húsnæði. Vinir, ættingjar og allir aðrir sem viðkomandi kann að eiga í einhverjum samskiptum við þurfa að gera það líka. Sigþrúður sagði til dæmis að aðgengi hafi haft slæm áhrif á samband hennar við gamlar vinkonur. Hún segir, ég kemst ekki heim til þeirra. Þær búa við þannig aðstæður að ég kemst ekki í heimsókn. Frekar erfitt að rækta vináttusamband við þannig aðstæður. Samfélagsþáttaka stendur þó og fellur með fleiru en skábrautum og breyta útidyrum. Einfaldir hlutir, eins og skortur á salernum, hefur mjög mikil áhrif á samfélagsþáttöku fólks sem notar hjólastól og komu ítrekað upp í rannsókninni. Flest spáum við heldur lítið það í það þegar við förum út á morgnana hvernig ætlum að komast á klósetti við daginn. Við gerum bara ráð fyrir því að við hinnar fjölbreytilegustu aðstæður og sé að finna salerni sem við getum notað ef við þurfum. Aðgengilegum salernum fer vissulega fjölgandi, vandinn er bara sá að það er aldrei alveg hægt að ganga að þeim sem vísum. Sumir bregða á það ráð, jafnvel þó að þeim finnist að leiðilegt, að hringja undan sér og spyrja út í salernis aðstöðina áður en haldið þær af stað að heiman og jafnvel áður en tekin er ákvörðin þá hvort að maður eigi á hann að borða fara af stað. Og fólk er líka duglegt að finna lausnir og redda málum. Þorbjörg lét sig til dæmis dreyma það að eignast aðgengilegan húsbíl með innbyggðu ferðasalerni. En það var meðal annars vegna þess að þá gæti hún sjálf valið hvar hún vill stoppa en þarf ekki að láta ferðaplönin ráðast af því hvar sé aðgengileg klósett að finna. Og ég veit allavega að ég myndi gjarnan vilja skipuleggja sumarfríi mitt í kringum eitthvað annað en það hvar séu klósett. Í raun má segja þetta sé mjög einfalt. Viðmælendur mínir vildu einfaldlega að það væri gert ráð fyrir þeim allstaðar í samfélaginu. Vegna skorts á aðgengi á fólk sem notar hjólastól hins vegar erfitt með að taka þá í fjölmörgum hversdagslegum aðstæðum sem ófatlaðir telja sjálfsagðar. Til þess að hjólastólinn fullnýtist sem það gagnlega hjálpartæki sem hann á að geta verið þá þurfum við að gera ýmsar breytingar á samfélaginu okkar, sumar kostnaðasamar, eins og að breyta húsnæði sem þegar hefur verið byggt, aðrar kosta minna,
en krefjast viðhorfsbreytinga hjá okkur öllum. Ef ég ætti að leggja til einar úrbætur til þess að bæta aðgengi og samfélagsþátttöku fólk sem notar hjólastól, og ég verði eiginlega að gera það tímans vegna að leggja bara til einar, en þá myndi ég að velja aukið samráð. Fólkið sem deildi með mér reynslu sinni og lagði mér til efniviðin í rannsóknina sýndi svo sannarlega að það hefur skilning og þekkingu á eigin aðstæðum. Við verðum að hafa fatlað fólk með í ráðum við útfærslu á aðgengi svo tryggt sé að þeir skili tilætluðum árangri. Við verðum að hverfa frá þeim hugsunarhætti að það séu aðeins sérfræðingar og fagfólk sem viti hvað fötluðu fólki er fyrir bestu. Og þessi stað að nýta og treysta þekkingu fólks á eigin aðstæðum til þess að gera breytingar samfélaginu öllu til góða. Takk. Við þakkum Steinunni fyrir og næsta mælingarskrá er Snæfríður Þóra Egilsson, prófessor í fötlunarfræði.